Ci ŋu tuɔɔk? Ji̱ kumä kɛn kɛ cuɔp kä Kɔbä. Kan duŋ a Kɔbä moc kɛ pek. O, Riɛk Ga̱a̱y Kɔk ca duŋ na moc kɛ pek. Ja dual wal, duel wal. Lat dee kɔk duel wal inak. Kul ma yɔm bäth bi dilew dawat. Wok ro too many, too many, too many, too many medication. Jaak ɔ lany. Cɛ rɔ bar. Mabor Dhol cɛ bath. Cɛ bath. Wädär kɛnɛ bath Mabor Dhol cɛ bath. Paul Nang. Paul Nang bikɛ semin bas gaid fi Juba ina de bikɛ bottom kebir bas yani he forgot in Akoba. What about kadab sagar de? Kadab bita Bor. A liar. Known as Garang Ateny. Oh, we capture. Anana misik Yuay. Anana misik wat. Wa anana mashin Akoba. Wallahi, wallahi, Nuer de, uman badfa taman. The dude is not talking. What happened to him? Oh, ca duŋ Liɛl Nyaman moc kɛ pek bä. Mana ciɛ nya Nuer is doing well fi Akoba. General Thor. Teddy Gargwalen. Ci duŋ Ja̱a̱ŋ moc kɛ pek, mi Ja̱a̱ŋ wä lɛk inɛ. General Thor. Wut pany, wut Nuarɛ. So Mary Nyadau update us. Mi ci Ja̱a̱ŋ biɛt inɛ ci ŋut Teddy. Ca duŋdiɛn moc kɛ pek lana law Nuɛɛr Bol Ciar. What about Ciɛ Marɛ? Gaŋ dɔɔr Kiir fi Nasir. Gaŋ dɔɔr Kiir fi Nasir. Ɣän jɛl ɛn ɛ gɔaa. Ca duŋ Ŋɔŋ Lual Yak moc kɛ pek. Ŋɔŋ Lual Yak mɛn ŋööŋ na kɛ ka̱a̱cni. Bɛ lɛ ta doy, doy el bɛ naaru. Mɛ tɛk tɛk. Ciɛ kɛ rɔ thol Makal. Nas kulu gaat fi Makal, Makal, Makal. Ih! Utum jay lɛ di tɔr kuny fi Makal. Kä ciɛ duɔl yɛl ɛ näk di. Ciɛ duɔl yɛl ɛ näk, bä duɔl yɛl ɛ näk, bä duɔl yɛl ɛ näk fi Makal. Dee rɔ bar fi Adäŋ, mal aradi bitakum. Watan bitakum Adäŋ ma Bäŋ. Wä giɛl a ciɛl. Wä ti ji̱ Malakal mal da Diktor Kuny. Bä duɔl yɛl ɛ näk, ca lat ji̱ Gaja bä duɔl yɛl ɛ näk, bä duɔl yɛl ɛ näk. Cikɛ rɔ bar kɛ duŋ gaŋ dɔɔr Kiir. Lana gaŋ dɔɔr Kiir. Mɔcɛ duŋ Ja̱a̱ŋni kɛ pɛk bä. Ooh, what about Bul Cuɔl Gɛɛk? Bul, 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 Bul Nuaarɛ. Bul, Bul ɛna. Bul Nuaarɛ. Bul, Bul ɛna. Bul Nuaarɛ. Bul, Bul ɛna. Cɛ wä ciɛ maarɛ. Päl ɛ Bul. Päl ɛ duŋ Tut Kɛw. Päl ɛ duŋ Gabana Ŋuɛn Muny Tuil. Päl ɛ ji̱ ka̱a̱cni diaal. Bul bɛ la Bul one day. One day. One day ba Bul kuɔk duɔɔr Ja̱ŋ. It did not take too long. Ca wi̱c gɔl piny, ca wi̱c gɔl piny, ca wi̱c gɔl piny, ca wi̱c gɔl piny, ca wi̱c gɔl piny. Kɛ cäŋ Kuɔth, cäŋ Kuɔth, Bul yɛn dual Kuɔth. Bul wee. Ɛ jɛn ta̱a̱ wut, wut mɛ wäth. Mɛ ŋɛny ŋɛny. La ŋɔm riɛl lan fi Sunday, Sunday. Ca wi̱c gɔl piny. Biäm nam, a biäm nam, a biäm nam gardanu, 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 gardanu. Lip. No escape zone. Ita ma bi jiri kul kul. Bul weye. U Bul gal, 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 ba Bul Bul. Ba raan Bul Bul. Ba Liɛl Nyaman Ja̱a̱ŋni Bul Bul. Tak, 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 tak. Everywhere, from any corner. Cɛ dawdɛ wak. Taba, raba, raba, raba. Taba, raba, raba, raba. Taba, raba, raba. According to them, they think the reading, people are reading by new Bible, rap Bible. Still a Bible. Ca duŋ Liɛl Nyaman moc kɛ pɛk. Bul, Bul. Ca Bul cak kɛ. Ruak, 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 ruak. When I see the live video in the morning, Acol nyan ma bar jam, Acol a tɔ̱ no, ini no, ini no, Acol, ini no, Acol, Acol, Acol been running her mouth like she's not a woman. Like she's not a man nyiŋ, man God. Dhɔl Nuäärä, lia̱a̱ Nuäärä. Nhɔkɛ jɛ. Cɛ wa Acol, Acol. Acol. Nyan Ŋɔŋ Lual Yak. Yin a bi dhiaw pi̱w nyin. Pi̱w nyin a dil kɛ dede. Lakin ana gul dor Padang ma bi kɔr bɛ en bitaw, Padang bi kɔr bɛ genis bitaw. Yeah. Ana gul fi live video before it happens, Padang bi kɔr bɛ genis bitaw. Ana lagit a col bas gat kɔri. Kari Nuɛr. Nuɛr a ci bay thɔl. Ɛ Nuɛr jiedi kɛnɛ. A ci Apadang thɔl. A ci Apadang, Apadang a ci nyin kuany. Apadang a ci nyin kuany. Ih. Yɛ ŋa dhiaw kɛnɛ. Ɛ yin a colɛ. O kalam dam daadɛ. Anyuak, Anyuak gawi. Anyuak gawi fi Gambela. Duk Nuɛrɛ. Akuma yedu tawil, akuma Col Thɔn, akuma da, akuma Jieng. Akuma de malu, they cannot protect you. Akuma de cannot protect you. Why? Wa akuma yedu tawil. Ha? Nyan ma adhiaw. Adhiaw. Ana shufta Matektek, Matektek ma de ji live video. Matektek came to live video 2, 3 day after. Lana fadiya gaburu, fadiya. Iraba da malu fi video de. That's anana batala di nas. Wa nana Apadang de. Anana biga gawi. Wa nana tarad Nuer fi Bailet wa shunu gadir. Ana gode de munu gada tarad Nuer. De munu al gada tarad Nuer fi Junub Sudan. Ita mumkin tishakal ma Nuer wa tamal kasara le Nuer. Lakin ita ma gada tarad Nuer. Never. It's not in history that Nuer taradu. Ata John Garang will testify to what I'm saying here. That Nuer ma gada taradu. Ita gada amal salam ma Nuer. Ita gada amal salam ma Nuer. Ashan salam iji, ashan dola ikun kwes. Ita gada amal salam ma Nuer. Nuer ma gada taradu. Salva Kiir will attest to what I'm saying, will confirm what I'm saying. Salva Kiir ma John Garang been fighting Nuer, try to win war against Nuer min 1983. La now, up to now. John Garang try so hard. Ata John Garang mat. He died trying. John Garang died trying to defeat Nuer. Wa Salva Kiir kaman will die trying to defeat Nuer. You will never defeat Nuer. Nuer is untouchable. Ita bi shakal shakal ta rujal ma Nuer kede, ita bi amal kasarat. Lakin in the end, adum ta Nuer will never go free. Ita buktul Nuer, ita buktul Nuer fi Akoba, or fi Yuai, or fi Uror County, or fi Nyirol County. Ila mal batao, revenge ba amalu fi Mayom, ba amalu fi Abiemnom. Ita buktul Nuer fi Nasir, revenge ba amalu fi Melut. It been like this. You cannot defeat Nuer. Those of Doctor Okony, we are the living witness. Those of Doctor Okony are the living witness that Nuer cannot be defeated. If you sharing one country ma Nuer, you better talk about salam, salam, salam. Ashan dola ikun kwes. You better talk about salam, salam barau bas, ashan dola ikun kwes. Lakin lo ita shil shakala, ita shal shakala de yo durub bitak. That's your first priority. Your first option is a war against Nuer. And your second option is a war against Nuer. Nuer ma gada akul alawa. Nuer gada akul shakala. You never see bit ta Nuer chewing gum, gum fi kushum bitao. That tak, tak mashi fi shara. Chewing gum de banat ta Denga, banat ta Denga talga fi mal. Tak, tak, tak. De gum, de chewing gum. Banat ta Nuer chewing bullet. Rok, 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 rok. Aja mashur. Banat de, banat de, de ma walad. Banat ta Nuer de chewing bullet. Rok, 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 rok. Kor bas. Kor bas. Ada bi shuf banat ta Nuer liel, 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 la de fi TikTok bitao. De war. De war. De ma haja bi gulu sakit gal, a war that is fought by women and men and children. You cannot win. You cannot win that war. That's why utum Denga Padang de, you've been warned that kal wel Denga Padang fi social media de, ol fi mahalat bitakum de, kidib bitakum ana Chol Thon da de, abi wut, abi Monjang thol. Monjang bita Padang de, abi thol nyin, kidib bitakum de. Waging war against Nuer de, abi Padang thol nyin. You better talk salam. Asa shuf, Shuluk yom da de. Shuluk yom da, uman der amal gilada fi dud ta Nuer. Uman der amal shugul gilada fi dud ta Nuer, Shuluk. This why Nuer be ib Shuluk be darja ura. Nuer be ib Shuluk, ma fi gabila fi Junub Nuer gade ibu de Shuluk. If you go to place like Ulang de Ugaine de, ma fi bet ma zoj bita Shuluk. Ke gaad Nyier Tɛt kulu gaad fi Ulang de Ugaine kulu. Ita bi kuc fi Nasir ina de, fi midan ta Nasir bita kura, midan bita kura. Fi 1992, 93. Ita bi kuc fi midan ta kura fi Nasir. Ita balga Nuer gaid kalam bi luga ta Shuluk brau, Nuer brau. Lar kɛ nyin Makal kɛ thɔk tɛt. And you will be surprised that they man Nuer, ki guan Nuer, and they talking in Shuluk. Lar kɛ nyin Makal. 1993, 94. Lana every family fiu Shuluk. Tam ci lɛ nath Stephen Dual de. Fi Jok Mer. Yaw da mara bita Nyalam gaid fi Canada. Yaw da Nyalam gaid fi Canada, mara ta Stephen Dual. Ti jibi lɛ William Nyuon. William Nyuon. Yaw da mara ta Nyathaw gaid somewhere in there, you know. So it is a tradition, yani, unity not by purpose or not by church, but unity by God, you know. So when Shuluk start talking crazy, that's Nuer baktulu kulu, u Nuer bareku kulu, u Nuer karab Junub Sudan. U ma fi haja basi bi jawa, ŋu ci tɛ lel ni man yɔŋ ne. Ita bamshi wen be kalam de? Ita bamshi wen be kalam de? Shuluk bitakum al jab basit de, al gaid fi Kodok, al gaid fi Manya, al gaid fi Malakal jua fi UNMISS, al gaid fi tija ta Tunja wa Panyikang da de. Let them get ready to go back to Khartoum. Uman bamshi Khartoum. Nuer badarab nas be kalam zai de, that Nuer baktulu be jena be mara. De yaw shakal ta Nuer zatu. Nuer basib shakal ta Denka de. And Nuer will mobilize. Nuer will mobilize from Ayod to Bentiu, from Bentiu to Lau, from Lau to Gajak. And Nuer will come in four direction. Nuer will come in four direction. Bamul mobilize ladi Khartoum. Nuer beji be sika ta Lii, mashi Tunja. Nuer beji be sika ta Pangak, mashi Panyikang. Nuer beji be sika ta Piji, mashi Malakal. Nuer beji be sika bita Maban, mashi Fashoda. Kede Nuer darab. Kede Nuer darab. By the time Nuer finish with Shuluk, by the time Nuer finish with Shuluk, we talking about 5,000 mat. Aradu kulu arego. Wa Agwelek kan gali am da de, Agwelek go da de, Agwelek de somewhere crying. Lan de shakal ta gabila, when you talk about gabila, yaktulu kulu. De jarima. But gat cie mi nyal ma fi, ana, I see the policy bita Denka al der sadamu Shuluk ma Nuer. And I came here to reject, to reject. And what I started fi live video ni de, today, Shuluk ma Nuer kede bas, chol ma Nuer ba kel. Tet ke Nuer kel. Ma fi shakal benum. What king batana cannot do, what king batana cannot do, God bless me to do it. That's salam bena Nuer. Salam bena Nuer ma Shuluk is more important than war bena Nuer ma Shuluk. Lana, if you look at this thing, enemy of Nuer is enemy of Shuluk. Enemy of Nuer is enemy of Shuluk. Denka Fadang le katal Nuer fi 2013. De yaw Denka Fadang le katal Shuluk, al shal aradi ta Shuluk, supported by Salva Kiir. So why should we fight? Nishakal shunu? Why should we fight each other? Instead, we will unite. Lana Denka ma mashi barau. Denka mashi ma Junub Sudan kulu. Denka mashi ma Junub Sudan kulu. Denka is using South Sudan resources. Lo kan Denka mashi barau kai gabila, ma fi mushkila. But Denka using our resources to kill Nuer and to kill Shuluk. Our resources, oil, de resource bitana kulu. Dab, de resource bitana kulu. Dibabat fi Juba de, de bitana kulu. Tayara de gaid jibu de, de bitana kulu. De tayara ta Uganda gaid biu be guruj bitana kulu. So Denka kede is using the entire resource bita dola against one tribe. Lo de Shuluk alele, lo de Nuer bukura. So, to resist, to fight back as a strong people, we must unite. De philosophy ta Doctor Kuny. Lana adu bitana de wahid. Men pen tet nin ɛ jaŋ. Men pen Nuɛr nin ɛ jaŋ. So lɛ, why should we be used by Denka? Why should we be used by Denka? Ashan nishakal barana. That's how Doctor Okuny came in here. Wa lɛl de, we are well united and we are well prepared. De talat ga fi Makal gal fi shakal fi shakal da de. Yom dak I warn Denka Apadang that you run from every place. Ite jab Malakal. You left Abang, Adang, Bailet, utum jab Malakal be yal bitakum. De cemetery. Malakal de cemetery. De mugabir bitakum. Ma fi zol min nafar utum bimut Malakal de kulu. Asa uman gaidin fi Malakal, uman mat kalas. Uman mat kalas, uman gaid fi yet bita Iza de. Apadang de gaid fi Malakal, uman mat kulu, ba fi shok bita uman mat. Kulu ma fi zol bijiri. Malakal de mugardan kulu, ma fi zol bijiri. De muk bita zol. That's how you fight your enemy. Ita ma, you do not allow your enemy to divide you. You do not allow your enemy to divide you. Ita ma bisib adu bitak ashan igisim nas. And this is what Denka been defeating people in this policy. Brother against brother. Sister against sister. Wa always is done in aradi bita Nuer, gesamu Nuer. That's Riek Machar jɛn la ram mi jiɛk. Gatwec Duel ai, tal bara mi Riek Machar. Bi salam dulat. Anana ba amal salam bitak, salam al kwes. Riek Machar jɛn la guan tɛɛrɛ. De wo yɛ dhol batal. Riek Machar de yɛ dhol batal. Gatwec Duel ita kun dhol kwes. Yela uman bamshi la Olony, Olony tal ba jai. Anana ba amal salam bitak, Lam Akol de yɛ dhol batal. The targeting educated. Gatwec Duel is not, de ma mutalim. Olony ma mutalim. Gatwec Duel sharbagu ma Nuer al mutalim. Ma Riek Machar. Olony sharbagu ma Lam Akol al mutalim. U Denka gaid fi mal wahid. The entire Denka banadu min Jieng Council of Elders. Well educated with PhD. They working in unity by telling Olony, Olony ai, de Lam Akol ya adu bitak. Gatwec Duel, de Riek Machar ya adu bitak. Just imagine. Just imagine. Olony ma mutalim, Gatwec Duel ma mutalim, Olony sadamu fi dud bita Lam Akol. Ashan Denka gaid kom Lam Akol. Lana Lam Akol beji bara bagul ana diar de bita Shuluk, yau de tarik bitau. Malakal de bita Shuluk de tarik bitau. Lo nas mashin London, Lam Akol bamshi ma uman. Lo nas mashin Europe, Lam Akol bamshi ma uman. Riek Machar well educated, barif tarik bita Denka. Bugul le Denka Malakal de aradi bita Shuluk. Ajat utum gaid amul ajat batal. Lo nas mashin London, lo nas mashin gidam ta UN, Riek Machar bamshi. Lakin Gatwec Duel ma bamshi. Gatwec, UN ma barif Gatwec Duel. London ma barif Gatwec Duel. That's why they choose Gatwec Duel, gal de yau zol kwes. London ma barif Olony. Nairobi ini ma barif Olony. That's why uman shal Olony, gal Olony yau zol kwes. Ashan isadamu ma siyasin ta Shuluk. Gatwec Duel isadamu ma siyasin ta Nuer, Olony isadamu ma siyasin ta Shuluk. U de Denka yau shagal bi mal wahid. De Denka kulu yau shagal bi mal wahid. Denka well educated. Wa lela de, both Gatwec Duel ma Olony kulu al gal yom da uman kwesin. Where are they now? Where are they now? That's the question. Olony al gal yom da, wo yau kwes. Wo yau barjau le aradi ta Shuluk. O Gatwec Duel yau kwes, Riek Machar yau batal. Where are they now? That's why Doctor Okuny ja fi mal, ana karab siyasa bita Denka de. It's not a easy an achievement. It's not a easy an achievement. It is a very huge achievement to unite Shuluk ma Nuer to destroy